Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан арратә ҳақьымс иҟаз, зыԥсҭазаара зегьы ауаа рыхәышәтәра иазызкыз акардиолог Лиа Ԥачлиаԥҳа згәы аартыз, ауаа рзы иразыз, есымша аччабжь зҿықәыз уаҩны ауп лҩызцәа дшыргәалашәо. Марина Шьанааԥҳаи лареи ҩызцәа гәакьақәан, еибадыруеижьҭеи 40 шықәса раҟара ҵуан. Лара илҳәоит, лҩыза дшыҟам агәрагара шылцәыуадаҩу. Аибашьра ашықәсқәа лгәалалыршәо дазааҭгылоит афырхацәа рыхәрақәа рыхәышәтәра лара лхахьы ишылгоз, аибашьра ацәаҳәаҿы лаамҭа зегьы шылхылгоз. Вдруг начнётся наступление, и не будет меня. Лика, успокойся, отдохни немножечко. Она не знала, что такое усталость. Она хотела помочь, чем могла. Она была ответственным человеком. Она вот всё, что задумает, она должна была это сделать. Она была доброй, душевной, отзывчивым человеком и очень хорошая подруга. Лиа Ԥачлиаԥҳа дызхьымӡаз даара ирацәоуп. Уск аҵыхәала акәзар, есымша аԥхьа дгылон, уи дазҿлымҳан. Лара есымша илҳәон, схәыҷы лгәырӷьара сыбла иабандаз ҳәа. Аха иаалырҟьаны лыԥсҭазаара далҵуеит. Лиа лҩыза гәакьа Светлана Қәарсаиаԥҳа илҳәоит, сгәы абжа сымнахызшәа схы збоит. Светланеи лареи 35 шықәса аиҳәшьцәа реиԥш еизыҟан. Аҩыза изыҳәан зыԥсы зҭиуаз, ԥсыуак зхы згәы зегьы ихҭнызҵоз уаҩын. Ауаҩы лаша шлакәыз, лгәы шыразыз атәы рҳәоит ибзианы дыздыруаз лҩызцәа. Ахӡыргара лҭахымкәа, лыԥшра, лсахьа, лычԥашьа, лдырра, лзанааҭ шазыҟаз, лграждантә позициа акәзааит, лпатриотизмра акәзааит, зегьы-зегьы рыла, нас инарылукаашаз уаҩын, аӡәы ишьҭахь дгылан дҟамлаӡацызт, илылша-илылымша зегь дара роуп, аԥсуаразы, Аԥсны аус азыҳәан зегьы-зегь раԥхьа дгылан еснагь. Урыстәылантәи аҳақьымҭҵара иалганы иааз Лиа Ԥачлиаԥҳа аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳақьым хадас аус луан афиздиспансер аҿы. Лиа иааигәаны дыздыруаз лҩыза Викториа Ҳашыг илҳәоит, аибашьра раԥхьатәи ашықәсқәа раан Гәымсҭатәи афронт аҿы ахәцәа рыԥсы шеиқәлырхоз. В течение 17 лет в МВО работали. До этого с первых дней войны были вместе тоже. Лика была начальником эвакопункта в Верхней Эшере. Выезжала, выносила раненых с поля боя, выезжала на обстрелы, на позиции выезжала. Лика была замечательный друг. Зыламыси зыуаҩреи ҳаракыз Лиа Ԥачлиаԥҳа аҵыхәтәанынӡа лҵшәа бзиала дааиуан лзанааҭ аҿы, аха лыгәҭакқәа зегьы дзырхьымӡакәа лыԥсҭазаара далҵуеит. Лара илзааигәаз, дыздыруаз зегьы рхаҿы даанхоит ҩыза бзианы, уаҩ иашаны, аԥсадгьыл дапатриотны. Нала Чхинџьариаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.